Caan sia ralpa Satan ih hnaihnawhnak phunphun thleng theimi lak ih Thuthang ṭha phuang thei ngai thei ding ih caan ṭha in petu kan Pathian thangṭhat um seh. Pathian thu kan ngaitlang dingmi thutlangpi ka tarmi cu zumtu in Thlarau Thianghlim parih kan sualnak, Thlarau Thianghlim parih sualnak timi si ding ih, Ca Thianghlim kan ngai dingmi Efesa cakuat a tumpi 4, a fate 30. Cun Pathian Thlarau Thianghlim cu ninghangter hlah uh. Nannih cu tlennak ni tiang amah ah tacik khenmi nan si. Ka siar nolh ding. Cun Pathian Thlarau Thianghlim cu ninghangter hlah uh. Nannih cu tlennak ni tiang amah ah tacik khenmi nan si. Pathian ih thu thianghlim kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Zumtu in Thlarau Thianghlim parih kan sual thu, Thlarau Thianghlim parih kan sualnak ti hi Efesa bung 4 cang 17 in cang 29, cun cang 31 in 2 tiang khami karlak ih ta cu zumtu bulpak ih nitin kan nundan ding in sim ih, khai cang 30nak te cu a dang liauliau in Pathian Thlarau Thianghlim kha riahsiater hlah uh, ninghangter hlah uh, timi a vong um. Khami te kha tuizing ah, tuisun ah ngaitlang dingah ka hrilmi si. Thlarau Thianghlim kan ninghanternak zumtu in Thlarau Thianghlim kan ninghanter ṭheunak ziang ha si? Aw, Rom a tumpi 5 a fate 5 ah Thlarau Thianghlim in kan thinlung sungah Pathian duhdawtnak in burh, in toih a ti. Kan thinlung sungih Pathian duhdawtnak in burh ih in toihtu Thlarau Thianghlim kan riahsiatter dan cu, cutluk ih kan thinlung sungih Pathian duhdawtnak in burh, in toih zo ah amah pakhatnak ah Pa Pathian, Fapa Pathian, Thlarau Thianghlim Pathian, amah pakhatnak ih kan duhdawt ding bikmi a si. A pakhatnak co ding an si. Bawipa na Pathian cu na thazaang zaten, na ruahnak zaten, na nunnak zaten na duhdawt pei ti kha thukham 10 sungih thupi bikmi a si, tiah Bawipa Jesuh in a zirh. Curuangah amah Pathian duhdawt thei dingin duhdawtnak Thlarau Thianghlim kan thinlung sungah in burh. Cuti Thlarau Thianghlim ih Pathian duhdawtnak in burh hnu ih Pathian duhdawt thei lo, Jesuh Khrih duhdawt thei lo, a Thlarau Thianghlim duhdawt lo ih kan um tikah Thlarau Thianghlim cu a ninghang, a riah a sia, a thin a heng ti lam a si lo, ai thok ti lam si loin a ning a hang, a riah a sia. Ninghang riahsiat timi cun in duhdawttu ih parih thil kan ti sualmi an duh lo zawng ih ṭongkam maw, nundan ah maw, kan thil ti pakhatkhat ah maw a um tikah cucu in duhdawt zettu ih thinlung kan natter, in duhdawt zettu ih thinlung kan ninghangter, kan riahsiater. Cuvekin Thlarau Thianghlim ih duhdawtnak Thlarau, duhdawtnak in petu Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim rah, Thlarau rah timi Galati 5:22 ih kan hmuh khalah duhdawtnak a ti. Curuangah zumtu kan thinlung ah mi va duhdawt dingin, mai ral tiang hman duhdawt dingin, minung dan ih kan sungkhat si lo, kan hnampi, kan pengpi, kan ṭongpi si lo tiang khal ral tiang hman duhdawt theinak ding Thlarau Thianghlim, duhdawtnak Thlarau Thianghlim kan sungah in burh. Cuti cingin mi huatnak, mi va ti thinhengnak, mi riahsia ko thinna ko ih kan va tuah kha, kan va tuahmi pa maw nu maw a riah kan siater, kan ningnater, kan thinhengter, cumi hnakih na deuh sawn le poi sawn cu Thlarau Thianghlim kan riahsiatter, Thlarau Thianghlim kan ninghanter kha cucu a na sawn. U le nau le nu, Thlarau Thianghlim ninghanter lo ding hi kan ralrin va ṭul em? Pathian hi pakhatnak kan duhdawt lo phot cun thil dang kan duh tinak, Thlarau Thianghlim ih kan thinlung sung in pekmi le in burhmi duhdawtnak, cumi kan hon tlaksam ih kan langter thei lo cun ziangha kan tlaksamnak, ziangha kan ṭulmi? Baibal in in sim, John kuat khat, a tumpi 2, a fate 15 in kan siar asile khatawkah hitin kan hmu. Hitin a ti, "Leitlun hi duhdawt hlah uh, leitlun ih thil um pawl khal, zokhal in leitlun a duhdaw a si ahcun amah ah Pathian ih duhdawtnak a um lo. Ziangahtile leitlun ih um hmuahhmuah, tisa cak hiarnak le mit cak hiarnak le puarthaunak nun tla hi Pa ih ta an si lo, leitlun ih ta a si sawn," a ti. Curuangah duhdawtnak Thlarau Thianghlim kan ninghanter le kan riahsiatter, kan tihnatnak sual kha ziangha duhdawtmi dang, ngainatmi dang kan neih ruangah pante. Cuih kan ngainatmi pawl cu cumi khami tiin a hmin in a rel lo nain Baibal cun leitlun le a sung ih thil um hi ngaina aw hlah. Leitlun le a sung ih thil um nan ngainat asile Pa ih duhdawtnak nan sungah um lo, a ti. Si, Pathian in hi tlukin in duhdawt, a Fapa neihsun in pek. Cucu ziang hrangah, kan kumkhua nunnak ding hrangah, cutluk ih duhdawttu le zaangfahtu ih hnaṭuan Thlarau Thianghlim in sunzom in kan thinlung ah in burh, in toih. Cun a cingin leitlun le a sung ih thil um kan ngainat le kan duh, kan hahiau a si ahcun khakha kan sung ih Thlarau Thianghlim kha kan ninghangter, kan riahsiater, a thin kan nater. U le nau le nu, kanmah hmuah duhdawt kan duh, kanmah hmuah lainat kan duh, zaangfahmi si kan duh, kanmah hmuah kan duh, mi parah hmuah kan langter le si lo. Cucu Thlarau Thianghlim ninghanternak sual tum tak a si. Solomon a tluksiatnak tla kha ziangha, leitlun thil nunau a ngainat tuknak ruangah a si. Nupi 1000 a nei. A nupi 1000 sungah 300 cu ramdang siangpahrang fanu hlir si. Siangpahrang fanu ti na cu an mawi ding. Mit zohnak ah ha an hio ding, an tuak ding. A siangpahrang ṭuan tir ah Pathian in zan a mang ah, "Solomon, ziangha ka lo pek ding, ziangha i dil ding?" a ti tikah, lennak hminthannak a dil lo, nupi a dil lo, thil dangdang a dil lo, leitlun thil a dil lo, ziangha a dil? Siangpahrang ah i ret, ram uktu thuṭhentu ding ah i ret. Curuangah hi mipi pawl fim zet ih thu ka ṭhen thiamnak dingah thuṭhen thiamnak fimnak i pe aw a ti. Pathian a lungawi tuk. Lennak thil dangdang i dil lo, fimnak i dil ruangah a ti, a dilmi Pathian in fimnak a pek. Leitlun siangpahrang hmuahhmuah lakih siangpahrang fim bik cu Solomon an si. Curuangah thufim a ngan theinak tla Pathian fimnak ruangah a si. Khatluk ih Pathian fimnak neipa kha, Pathian lungawitertu pa kha a caan neta lam cun ziangvek in ha a nun vivo? A mit ih hahiomi a zoh ih mi mawi a ti, a hahiomi nunau parah a mit lawng si lo, a thinlung khal a um vivo. Faro ih fanu, a nupi neihmi pawl, Faro ih fanu. Faro cu kan theih ringring, Izipt siangpahrang pawl ih a za thu hmin a si. Faro ih fanu, Moab nunau, Ammon nunau, Edom nunau, Zidon mi le Hib nunau pawl kha a duh vivo, a hahio vivo ih nupi ah a lak. Hitawk ih kan siarmi, kan hmuhmi miphun pawl hi Pathian nung biatu pakhat hman an um lo. Hi pawl an khuazing, an Pathian biaknak ih ṭang em em hlir an si. Curuangah Solomon a tar zawng lamah a mit ih hahiomi in, nunau in, a nupi in a thinlung an hruai peng, Pathian lamah a hnget nawn lo. Curuangah hi a nupi hrekkhat an milem Pathian biaknak ah an hruai, a be ve. Cucun Pathian a uiretsan, Pathian a dungtun. Cuih si cun Pathian a ninghang, Pathian a riahsia, Pathian a thin a na. Khai hnu rei lo ah dotu, ram dangdang siangpahrang dotu a nei hngal, a nei lohli. A va poi em! U le nau le nu, kan pianthar in Pathian kan duh, Pathian thu kan ngai na, thangṭhatnak hlasak kan ngai na, mi an sakmi ngai khal kan duh. Kan piantharnak a rei vivo, Pathian fa kan sinak a rei vivo, a rei vivo, a rei vivo ih a nelam cun leitlun thil ah, sum le pai ah khawm khal tlai phah tiangin Pathian thangṭhat le biakinn ih Pathian sunloih thuthang ṭha ngai ding hngahhlapnak le ngaicah hiarnak khal nei nawn lo ko in leitlun ah kan mit ih in lakmi pohpoh, kan mit latu, kan mit latu, kan hahiomi pohpoh ah Thlarau Thianghlim kan uiretsan, ṭangdang kan kaisan. Cucun Thlarau Thianghlim cu a ning a hang, a thin a na, kan mi huatmi kan ninghangter dah lo. An thin cu kan natir thei, an thin kan hengter ṭheu. Asinain ninghang timi cun duhdawttu ih par ih an beisei vek ih thil ti lo kha ninghanter, kan duh ding vek ih duh lo, kan ngainat ding vek ih ngaina rul ve lo ih thil dang thinlung ih kan ret kha in duhdawttu pawl kan ninghangter, kan riahsiater, an thin kan nater. Cuvek a si, Solomon in Pathian a thin a nater, Pathian a ninghangter. Cuvekin zumtu u le nau le nu, kanmah a Fapa Jesuh thisen ih leimi, tlenmi, a ta ding ih leitlun lak ih ta a dangte retmi mithianghlim ti ih kawhmi cu rori cun leitlun ah kan tlansan, kan thinlung cah zawng, hiar zawng, ti pitlin ding ta rori kan thinlung ah pakhatnak ah kan ret. Baibal siar tla hi pastor pawl lawng ih siar ding vek le evangelist pawl lawng ih siar ding vekin kan ruat. Baibal kan ngainat lo tla hi Thlarau Thianghlim ning hangtertu si. Baibal ngantertu le an ngan tinkim thluasuah petu hi Thlarau Thianghlim a si. Curuangah Thlarau Thianghlim ih thawkkhummi, thluasuah a pekmi Baibal siar ngaina lo tla hi Thlarau Thianghlim ning hannak a si. Pathian thu ngaicaknak, ngaihiarnak kan neih nawn lo tla hi kan sung ih Thlarau Thianghlim ning hannak sual tum tak a si. Kan ruat aw dah maw? Kan thei aw maw? Israel pawl hnenah a hleice in Solomon ih hnatheih khalah Pathian in ziangti vekin ha thu a rak pek. Bawipa in Israel pawl hnenah khuazing dangdang nan an rian pang ding ti phanah ramdang nunau ṭhi lo ding Israel pawl cu thu a pe nain cuih miphun nunau pawl cu a ṭhi thotho. Solomon thuhla ah daan peksalnak pasarih sungah Israel pawl Kanaan an luh zikte ah ziangtiha Pathian in thu a cah. An nunau, nan tlangval pawl in Kanaan nunau nupi ah nan nei lo pei. Kanaan mipa pasal ah nan nei lo pei. Nan neih asile nan parah ka thin a heng ding, tin a cingin Kanaan ram an luh tawk fangin mipa pawl in Kanaan nunau Pathian nung be lo, khuazing dang betu an va ṭhi, an va nei. Cucun an parah Pathian a ning a hang, asinain ahcun Pathian thin a heng. Kanaan ram, cawhnawi le khuaitizu luannak ram, ram ṭha, ram mawi, ram nuam timi a si nain Kanaan ram ah hnangam zet, lungawi zetin kumkhua an um maw? Um hlah. Curuangah Kanaan ram Israel pawl luahmi khai ram kha Pathian thin an natter, Thlarau Thianghlim an ning hanter, ramdang nunau nupi an neih ruangah, ramdang mipa pasal an neih ruangah Pathian thiknak an thoter. Israel pawl Assyria sal ah Pathian in a zuar. Neta Judah pawl Babylon sal ah kum 70 lai Pathian in a hrem. Sabbath ul ding ih thu a pekmi ziangkhal siar loin Sabbath ih thaisun an bazar kainak ding le an thil zuar ding, ziangzat ka hmu ding, ka miat ding ti paisa lak luh theinak ding le sum le pai ṭhansohnak ding, lennak hminthannak lawng an duh ih Sabbath cem zawng zan lamah Jerusalem khuahnar ah a thaizing an bazar kainak ding thilri an ret ṭhepṭhep. Pathian thin a heng. Curuangah Pathian hnakin an bazar kainak ding, an sum le pai laknak ding, an ṭhansohnak ding lawnglawng ah Pathian an uiretsan. Curuangah an parah Pathian ning a hang, Pathian thin khal a heng. U le nau leinu, tui thukam thar san ih kawhhran pawl, mi piangthar pawl, ziang pawl ti um lo, ziang kawhhran le ziang pawl lak ih ta Pathian fate hmuahhmuah in kan theih dingah Thlarau Thianghlim ning hanter lo ih ralrin ih fimkhur ding hi in cah duh vemi si. Leitlun le a sung ih thil um hi ngaina aw hlah uh. Cuvek a ngainatu cu Pa ih duhdawtnak an sungah um lo. Leitlun thil, tisa caknak, mit cah hiarnak, damsung ropitnak lem pawl hi Pa ihsi suah a si lo. Leitlun ihsin suah a si. Curuangah hi vek a ngainatu cu Pa Pathian an ngainatnak anmah um lo. Leitlun thil an ngainat vekin. Curuangah leitlun he a hloral ding a ti kha. Curuangah hloral ding le Pathian thinhengnak ih siat thluh lai dingmi thil hahiau ih Pathian fale pawl in kan sungih in kilkhawitu le Khristian nun mawi, nun ṭha tak, Bawipa Jesuh bangnak ih ṭhanglian vivo thei ding ih in retmi Thlarau Thianghlim kan ninghangter pang kei, kan ralring kei uh ti kha kan sawm awk thei um sun sehla Pathian kan zate hrangah a thu thluasuahnak in peksak seh. Amen.